Hello guys, assalamu alaikum. Ken asón onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Toh onólla argwá video loi aiyí, ze video gán ehón kempor máze beca beci zór ókkol der. Toh guys, e zóror máze añára fottí bosór manúic more de yián hóbor ókkol fai. Hoilla gorí more hoitó sailé maincór gór báñgiyóne, góror máze haindá báñgiyóne, aró góror máze gas báñgiyóne, eilla eilla goríyóne manúic hói hóti ó. Toh guys, aziya kissú añí onoráre video ar foto ókkol daháiyum, ze fotogín e 2 din dóri zór diyé de, iínor foto ar iínor máze hóti ókkol óiye de eilla gór. Toh guys, yá muúntu ziyán foto dekón, iín óilde Camp 7 A Block A1 or máze, góror máze gas foijjé, aró góror máze haindá báñgi. Toh onora toh dekón, guys, eilla eilla hoi ekkán foto ókkol asé, onora dekón de asón. Toh guys, aró kissú góror máze beca beci faní uiththé, hoilla gór hoitó sailé innín kissú hál, hálor hañsa hañsa ziín gór asé, iínor máze faní ókkol uiththé. Toh guys, añí onorá arekkán foto daháir, e fotogán soón onora. Ehón yíanot onora ki dekón? Kissú manúic faní uiththé de yíanolla gótti arekkán górot otóba cyclone center or máze zargói, mani nizor foran basar, ar kissú manúic zai zal loiyóre mas dóitto bairé. Toh guys, soón, ehónor thaimor máze dó hoilla hálotor máze dó tará mas dórer zai zal loiyóne. Toh guys, ín bad don, zar iccá te te falon gorér ar ki. Ehón añí ziyán hoitó sair, eilla zóror máze, eilla boyaror máze fottí bosór manúic more, hóti ó manúic. Toh guys, e bosór Allar rahmot honó dóronor hóti ókkol no. Toh guys, ehónor thaimor máze beca beci haindá ókkol báñgir. Ziín landslide area, mani ziín haindár máze gór asé, e gór iín beca beci risk zone or máze. Toh guys, añí onoráre request gorim de, zarár gór haindár hañsat ar zarár gór flood zone o, mani zarár góror máze zór dile mottor faní uçé, taráre onorá agottí óite fustuti loi tákiyon, mani onorá agottí óite ready ói tákiyon. Kiyólla hoitó sailé, hon bifod hotókkun táiye honó biccác nái. Bifod honó honikkáre hoói no aiyé. Toi yíanolla hoóidde, zar gór haindát ar zar gór hálor hañsat, onorá agottí óite ready ói tákiyon. Kiyólla hoitó gilé, e zeilla zór der, honó dóronor stop sára zór, honó dóronor stop sára boiyar bar. Toh guys, añí onoráre ziín foto onorá muúntu dekón, iín beggín kempor foto, bekkúnun kempor bútore. Toh guys, ehón ziyán onorá foto dekón, yían óilde Rangamatir. Toh onorá soón, Bangladecór Rangamatit hon hálot, garí gúra soli no farér, gura main road or máze faní. Guys, cúdu Rangamati no, Bangladecór bibinno elakat, bibinno area, bibinno zelar máze faní uiththé, ze faníye maincóre hóti goijjé. Toh guys, añí yían dekídde, ehón kempóttu aró Bangladecór máze aró hóti bicí óiye e zór ibá loiyóne. Toh guys, bicí bák hóti ódde hoçé eforne, ehón Bangladecór máze. Aró añí zudi hoói kempór hotá, ehón kempór máze fút gorí haindá báñgi gór báñgi zagói, otóba haindár tole, mani miçir tole manúic ói zagói. Toi yíanolla bóli bicí bák risk ói zagói. Toh guys, añí abar onoráre request gorim de, onorár gór, zar zar gór haindár hañsat otóba hálor hañsat, mani flood zone ódde eilla zagat máze ódde tákile onorá agottí óite preparation loi rakíban, mani ready ói tákiban, zate onoráttu eilla kissú dekón de óite gilé ba faní uçédde eilla dekón de óite gilé otóba haindá báñgi de eilla dekón de óite gilé yó onorá agottí óite ready ói tákiban, onorá safe zone or máze zaiyóne tákiban. Ze hoiyek din zór boiyar óibo, eto din foijjonto. Kiyólla hoitó gilé, onorá hosto bisto gorí tákile yó onorár uggúa fua hóti no óibo, one nize hóti no óiban. Kiyólla hoitó gilé, súñçottú súñço golti azibonor afsus bóli hoói diyé. Onorá yían hoói faron de hotá. Uggúa maincór súñçottú súñço golti, yían azibonor afsus ói boni táke. Kiyólla hoitó gilé, ekkán súñço goltir zoriya maincór foran uddá zade asé. Toi yíanolla súñçottú súñço golti azibonor afsus ói táke. Te hátolla eilla golti onorá no goríban, zate azibonor afsus ói táka foribó. Toh guys, añí onoráre just Ekkán motivate gorí de, ar kissú onoráre news di di. To guys, ar video goddúr, onoráttu sai no bála lagile like, comment, share gorí ar face tákiba, naile video ar anat tákim, onorá bekkún aigó fán. Guys, eddur video san dólla dilotte cúkuriya. Assalamu alaikum.